Roedd y Cylch yn ysgol llawenog i dechrau, a wedyn nath y tair ysgol ymuno, so nath y Cylch symud lawr wedyn i ysgol Dyffryn Cledlyn. Mae perthynas da dyn ni gyda'r ysgol, so mae'r plant y Cylch yn mynd ar trips gyda plant yr ysgol. Ni'n gwneud diwrnod mabel gampau gyda nhw, so mae perthynas agos iawn dyn ni. O, misabu yw popeth. Mae'n gallu hudo'r plant bach. Wy'n mwyn gwybod be mae'n neud, na fel mae'n neud y pethau hyn. Sut wyt ti'n teimlo heddi? Yn hapus. Ti'n hapus hefyd? Ti'n gallu dangos fi'n hapus i fi? Ia, na ti. Mae dawn gydau, a mae amser gydau, mae'n eistedd lawr, mae'n siarad yn nhw, mae'n cymryd diddordeb yn ei bywydau bach nhw. A chi'n gweld bob bore mae'r plant yn frwdfrydig fi mewn fan hyn, achos maen nhw'n gwybod bod diwrnod sbesial o'i blaen nhw. Maen nhw'n joio popeth, maen nhw'n joio bod mas yn yr gegin fwd, yn y tywod a dŵr. Maen nhw'n joio peinto, maen nhw'n cael cyfle i wneud adeiladu a pethau, so popeth rili. Maen nhw'n enjoio. Fi'n dwlu ar Cylch Dyffryn Cledlyn. Un o'r pethau anoddaf fi'n credu gallwch chi wneud fel mam falle fel rhiant yw rhoi'r plentyn i rywun arall i'w ofalu amdanyn nhw, ond mae yna rhyw naws fan hyn mae'n teimlo fel teulu. So dwi ddim yn teimlo cweit mor anodd pan chi'n gadael yn y bore. Maen nhw'n hapus i weld Miss Abby a Miss Bethan ac yn gofyn pryd maen nhw'n cymryd nôl. Sa'n synnu bod nhw wedi cael ei enwebu neu weid na nawr. Oedd sioc i dechrau amser gilon ni'r e-bost i gweud bod ni wedi cael ei enwebu. Ond na, teimlo braf iawn. A neis bod pobl yn meddwl bod ni'n neud jobyn dda. Mae fe wrth gwrs cyrraedd hysterfer yn gydnabyddiaeth o'r gwaith rhagorol sy'n digwydd yma, ond wedyn bydde ennill jyst yn croni'r cwbl lot, a maen nhw wir yn heiddi fe, wy'n allai'n camol nhw digon. Fel staff, fel ysgol, fel Cylch, fel arweinydd, popeth, wy'n caru nhw gymaint.